Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. Президент Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕ схорзӕхджын кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы къорд хайадисӕджы, кӕцытӕ рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг Хуссар Ирыстоны хӕстонты хиуӕтты. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта, Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ нӕ республикӕйӕ чи ис, уыдон ӕмӕ сын раарфӕ кодта ног азы цытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин ног азы цытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Президент Гаглойты Аланӕн. Арфӕйы фыстӕг президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы бакаст нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Владимир Путин банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн хӕларадон ӕмӕ хорз сыхагон ахастытӕ бабӕлвырд кодтой, фидар бындур сын кӕй ис, уый. Гаглойты Аланы номыл ма ногазон арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин, Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Сӕрдар Валентина Матвиенко ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев. Уважаемый Алан Эдуардович, примите самые искренние новогодние поздравления. В уходящем году дружественные добрососедские отношения между нашими странами подтвердили свою прочность. Динамично развивается двухсторонний политический диалог, конструктивное сотрудничество в различных областях. Уверен, что мы будем и в дальнейшем всемерно наращивать многоплановое взаимодействие на благо наших братских народов в интересах упрочения региональной стабильности и безопасности. Желаю вам, уважаемый Иван Эдуардович, крепкого здоровья и успехов, а всем вашим соотечественникам счастья и процветания. С уважением, Владимир Владимирович Путин. В ваш адрес поступили такие же поздравительные адреса за подписью премьер-министра Мишустина, Валентина Ивановна Матвиенко и Дмитрия Анатольевича Медведева. Разрешите, пользуясь случаем, вручить вас с наступающим днем. Спасибо, Марат Владимирович. Всех с наступающим Новым годом. Мы тоже, конечно, направили соответствующие поздравления нашим коллегам, поэтому вас тоже с Новым годом, с наступающим Спасибо. Новым годом. Спасибо. И спасибо вам огромное. Спасибо. И весь народ Южной Осетии с Новым Спасибо. годом. Благополучия, мирного неба. Всего самого доброго и хорошего. Спасибо. Спасибо большое еще раз. Йӕхирдыгӕй фарс Гаглойты Алан дӕр раарфӕ кодта ӕфсымӕрон ӕмӕ хӕларадон бӕстӕты сӕргълӕуджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг цалдӕр хӕстоны, кӕцытӕ рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй махӕй алкӕй хӕс дӕр у, хӕсты быдыры ныхмӕлӕуӕгӕн аккаг ныхкъуырд чи дӕтты, уыцы ӕфсӕддонтӕн кад кӕнын. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ Джиоты Алан, Хӕдзарагаты Артур, Плиты Арсен ӕмӕ Цхуырбаты Аланимӕ, кӕцытӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ, ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Сымах цы хъуыддаг аразут, сымах сывӕррыстат ӕфсымӕртимӕ иумӕ уӕхимӕ. Уыцы хъуыддагы тыххӕй махыл дӕр хӕс ис, цӕмӕй уын ӕнӕуаг ӕрбалӕууӕм арфӕ дӕр ракӕнӕм. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Фембӕлды фӕуды президент хӕстонтӕ схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй, сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ, хъӕбатырдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Ирон лӕджы ном бӕрзонд хӕссут, ӕмӕ стыр тыххӕй дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд Тимур Леонов дӕр. Хъайтармӕ йӕ хорзӕх фӕхӕццӕ кӕндзысты йе мгӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон ма нӕ бӕстӕйы президент райста сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардӕвӕг хуссарирыстойнаг хӕстонты хиуӕтты. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон кӕддӕриддӕр уыдзысты паддзахады хъусдарды бын. Ног азы размӕ нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон бинонтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад уыдонимӕ дих кӕны сӕ маст ӕмӕ рис. Нӕ абоны фембӕлды атмосферӕ у уӕззау, ныхӕстӕ равзарын у тынг зын. Тыхтӕ ӕмӕ уын ӕнӕниздзинад зӕгъы мӕ зӕрдӕ, цӕмӕй бафӕразат ахӕм зындзинадӕн, банысан кодта президент ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ныхас кӕнгӕ. Рӕстдинонтӕ стут, стыр маст сын фӕлӕ Гаглойты Алан Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон бинонтӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, паддзахад цӕттӕ у алкӕцы фарсты дӕр сын баххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр саразынмӕ, цӕмӕй фӕмардуӕвджыты бинонтӕ сӕхи рохуаты ма хатой. Фӕлӕ нӕ бон цы у, ӕмӕ кӕм у фӕкӕсын сымахмӕ уымӕлыхуыддӕр сӕртӕстӕм фосмӕ болӕн. Табутӕ дӕр рӕзын чи цӕрӕджыгӕн кӕм ахуыр кӕны, чи кӕм ахуыр кӕны, чи фӕлӕ хицауы холыхуыддӕр фыдӕбон фӕрӕвӕрддӕр кӕны. Ныхӕстӕ ссардта Хӕст алыхатт дӕр йемӕ хӕссы рыст ӕмӕ уды зиан, тыхстдзинад адӕмӕн. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕттӕн мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууӕм ахӕм уӕззау рӕстӕджы, банысан кодта президент. Иудадзыг лӕппутӕ сты, уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ дӕр бынтон узынчъилтӕй баззадысты, табутӕ бынтон гыццылтӕй. Дыккаг рыстӕг дӕр Алчидӕр ӕй зыдта, уыцы гӕнӕн алкӕддӕр хафы Фӕлӕ уӕддӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз, сӕ адӕмы раз сӕ хъайтардзинад равдыстой, сӕ хӕс сыххӕст кодтой ӕмӕ сӕ уд радтой. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хъайтар Къораты Георгийы фыд бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм фарс балӕуды тыххӕй. Бӕргӕ уыцы фӕрӕзтӕ кой бынтон алы проблемӕ дӕр алы проблемӕ. Фӕлӕ кӕд не ххуыс хъоры ӕмӕ нӕ бон вӕййын вӕййы гыццыл уӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнын, ӕндӕр ӕххуысмӕ балӕууын, уӕд махӕн дӕр ӕнӕхъӕн чидӕриддӕр уыцы ныхас махӕн дӕр тых дӕтты. Президент Президент ма банысан кодта, Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕ ӕмӕ йе ххуысгӕнӕг Плиты Аланы стыр куыст сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон бинонтӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Ног азы размӕ фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтӕн Президент бакодта иурӕстӕгон ӕхцайы ӕххуыс ӕмӕ сын радта ногазон лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты Донецкы Адӕмон Республикӕ, нӕ республикӕйы рӕстӕгмӕ цы адӕм ис, уыдон дӕр. Уыдонӕн ӕрцӕугӕ ногазы цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта, кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй уыдысты хуссарирыстойнаг адӕм. Президент Гаглойты Алан абон бабӕрӕг кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы нӕ бӕстӕйы комплекс Викторияйы рӕстӕгмӕ чи цӕры, уыдон. Загъта сын ногазон арфӕтӕ ӕмӕ сын радта лӕвӕрттӕ. Пришли поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать вам крепкого здоровья, добра, мира, чтобы в новом году исполнялись все желания. Желания, наверное, у нас одни и те же, чтобы все успокоилось, ребята вернулись в свои дома. Еще раз вас с наступающим Новым годом. И мы нашим ребятам принесли подарки Новому году. Хочу, чтобы вы знали, мы всегда будем рядом с вами, поддерживать и готовы оказать любую помощь, которая будет необходима. Донецкон Адӕмон Республикӕ Хуссар Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕй сӕ иу Светлана Логачевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕн ам цӕрынӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн ахӕм лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ сыл кӕй аудынц, уый тыххӕй. Еще раз огромное спасибо всему осетинскому народу за то, что мы здесь. Наши дети нормально развиваются. Секции, кружки, школе огромное спасибо за те знания, за то отношение, которое наши дети получают в школе. И, конечно же, вам огромное спасибо, спасибо за те условия, в которых мы живем. Если какие-то проблемы будут возникать, мы готовы поддержать. Спасибо, у нас все хорошо. Ну и слава Богу. Гаглойты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдонӕн республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Мы обязаны это делать и дальше будем делать все возможное, чтобы никто не чувствовал себя обделенным. В такую трудную минуту мы обязаны поддерживать друг друга. Спасибо. Вы знаете, что наши ребята находятся в зоне специальной военной операции. Они тоже исполняют свой долг, показывают примеры героизма, мужества. Поэтому думаю, что победа, конечно же, будет за нами. И мы начнем вместе с вами мирную жизнь. Банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ рӕстӕгмӕйы цӕрӕн пункты ныры рӕстӕджы Донбассӕй кӕй цӕры 10 адӕймаджы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хицауады аппараты сӕргъ слӕууыд Пӕрӕстаты Алинӕ. Абон ма фӕбӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстонӕн кӕй айсдзӕн экспорты пошлинӕ. Нӕ республикӕйы экономикӕйы министр ис Мӕскуыйы, цыран райсом бафыст ӕрцӕудзӕн базарадон режимы фӕдыл документ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ хыгъдон пресс-конференцийы куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бюджеты дефицит нӕй. Сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ систы куыстмызд бафидын, цӕрджыты социалон ифтонгад ӕмӕ медицинон ӕххуыс. Республикӕйы бюджеты ӕхцайы фӕрӕзты дефицитимӕ проблемӕтӕ нӕй, уый фӕдыл йӕ хыгъдон пресс-конференцийы журналисттӕн фехъусын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Собственными силами увеличили свои внутренние доходы, и этот дефицит был перекрыт. Об этом тоже все знают, но тоже почему-то не говорят. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бантыст республикӕйы бюджет фӕкъаддӕр кӕнынӕй бахъахъхъӕнын, уымӕй уӕлдай 2 004 азы республикӕйы бюджет хъуамӕ фӕкъаддӕр уыдаид 10 процентӕй ӕмӕ Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ бантыст ацы проценттӕ бахъахъхъӕнын дӕр. Иумиаг сисгӕ уый у 380 милуан сомы. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕххуыс ӕмӕ фарсбалӕуды тыххӕй. Предполагается еще и на будущий год секвестирование 10%. И мы сегодня эти 10% уже отстояли. И здесь спасибо Александру Валентиновичу Новаку, руководству Российской Федерации, за понимание и за поддержку. В цифрах это бы было 380 миллионов рублей. Сӕйраг хӕс кӕцы ацы аз лӕууыд финансты министрады раз, уыд республикӕйы секвестрон финансон фӕрӕзты онг ӕркӕнын, банысан кодта финансты министр Тадтаты Дзамболат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы ацы хӕс ӕххӕстгонд ӕрцыд ӕппӕт гуырахстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр къухдариӕгадмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы сӕрмагондӕй бахатыны ӕмӕ бадзырдты фӕстиуӕгӕн. Благодаря обращениям и отношениям нашего главы государства с руководством и в том числе с руководством правительства Российской Федерации, нам эти денежные средства восстановили в полном объеме. И Минфином отработаны практически все задачи, которые были поставлены перед нами. Сфидаргонд бюджеты фӕстиуӕгӕн хӕрдзты приоритетон фӕдыздӕхӕн ссис куыстмызд бафидын, цӕрджытӕн социалон ифтонгад, коммуналон лӕггӕдтӕ бафидын, медикаменттӕ ӕмӕ ӕндӕр медицинон фӕрӕзтӕ самал кӕнын, афтӕ ма паддзахадон уагдӕттӕн хӕлцадон продукттӕ самал кӕнын. Минфином Республики Южная Осетия исполнение бюджета произошло в объеме 97%. До республики секвестированные финансовые средства доведены, и республика и руководство республики в полном объеме обеспечило все приоритетные направления расходования бюджетных средств. Пресс-конференцийы райдианы Гаглойты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, бакуыстӕуыд республикӕйы сӕрмагонд ӕфтиӕгты системӕ сфидар кӕныныл ӕмӕ бюджеты ӕфтиӕгты хай ӕмбырд кӕныны хъуыддаг дӕр фидӕн азы ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Тадтаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кӕцытӕ ацасты иу миллиард 694 милуан сомы фидӕн аз хъуамӕ фӕфылдӕр уой ӕмӕ суой иу миллиард 800 милуан сомы. Фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты бюджеты ӕфтиӕгты хай ӕмбырд кӕнын кӕй фӕхуыздӕр, уый фӕстиуӕгӕн, афтӕ ма иуӕй-иу закъонадон акттӕм фиппаинӕгтӕ бахӕссыны фӕрцы, кӕцыты ӕхсӕн ис акцизон продукцийы фӕдыл закъон дӕр. Параметры бюджета не выверены, они согласованы с коллегами из Российской Федерации, и мы считаем, что волноваться и беспокоиться о том, что республика останется без заработных плат, без пенсий, без обязательных выплат не стоит, потому что в народе, конечно, были такие разговоры о том, что к концу года нам не хватит зарплаты, то есть это все полностью отработано, это все полностью сделано, выверено и успешно реализовано благодаря руководству Республики Южная Осетия. Бакӕнгӕ куысты фӕрцы бантыст республикӕйы бюджет бахъахъхъӕнын бирӕ хатт куыст зынгӕ дӕр нӕ ракӕны, фӕлӕ уый ӕххӕст цӕуы ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмӕ ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн сты, нӕ къухты цы фӕстиуджытӕ бафтыд, уыдон, банысан кодта финансты министр. Биазырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ парламенты депутаттӕ абон ацыдысты каникулты ӕмӕ уымӕй размӕ ауагътой радон сесси. Уым цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Абон Хуссар Ирыстоны парламенты уагъд ӕрцыд хыгъдон сесси. Депутаттӕ растыл банымадтой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды палататы ӕрсидт, кӕцы ӕрвыст ӕрцыд Баиугонд Нациты Организацийы ӕхсӕнадӕмон парламентон организацитӕм, дунейы бӕстӕты парламенттӕм, Киеваг режимы фыдракӕндон архайдтыты фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты барты фӕдыл конвенцийы уагӕвӕрд хӕлд кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Фарст раразмӕ кодта ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Депутаттӕ документ растыл банымадтой ӕмхъӕлӕсӕй. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы скъолаты ахуыры процесс алы къуырисӕры дӕр райдайдзӕн паддзахадон гимн сыххӕст кӕнынӕй. Уый тыххӕй депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны фӕдыл Конституцион закъоны ӕртыккӕгӕм статьямӕ. Фарст раразмӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Уӕрӕгаты Инал. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, проект бацӕттӕ ӕрцыд республикӕйы паддзахадон символты нысаниуӕг фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад фӕфидардӕр кӕныны нысанӕн. Проект райсын республикӕйы ахуырадон организацитӕн фадат ратдзӕн ӕрвылкъуырион церемони скъолаты паддзахадон тырыса сисыны ӕмӕ бынмӕ ӕруадзыны церемонийы рӕстӕджы паддзахадон гимн ӕххӕст кӕнынӕн, банысан кодта комитеты сӕрдар. Сессийы ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд нотариаты фӕдыл закъонмӕ дӕр. Норма, по которой нотариусы, частные нотариусы обязаны будут заключать договора со страховыми организациями, была отложена до того, как в Республике Южная Осетия появятся соответствующие страховые организации, которые будут страховать гражданскую ответственность нотариусов при осуществлении их нотариальной деятельности. Парламенты ацы аз фӕстаг сессийы ма ист ӕрцыд 2024 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фонды бюджет дӕр. Экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тъехты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фонды ӕфтиӕгты иумиаг гуырахст 2024 азы уыдзӕн 55 184 000 сомы. Уыдонӕй 36 милуан сомы сты республикӕйы паддзахадон бюджеты фӕрӕзтӕ. Уый ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, фонды хӕрдзтӕ уыдзысты 17 157 000 сомы. Парламенты депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты ацы закъоны проект райсыныл. Парламент ма райста 2024 азы республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕаргъӕй медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл паддзахадон гарантиты программӕ. Афтӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фӕдыл паддзахадон программӕмӕ дӕр. Поддержка развития малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия на 2023 год подготовлен в целях повышения эффективности реализации мер государственной поддержки субъектов малого и среднего предпринимательства. Проектом изменений предлагается внести изменения в источник финансирования программы, объем средств фонда, в связи с чем общий объем финансирования программы увеличится и составит 73 миллиона. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл комитеты сӕрдар Плиты Александр бамбарын кодта, зӕгъгӕ, программӕйы фыст ӕрцыдысты ӕмбӕстӕгтӕн цы медицинон лӕггӕдтӕ конд цӕуой, уыдон, афтӕ ма низты номхыгъд, медицинон ӕххуысы хуызтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Депутат банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ахӕм документтӕ бацӕттӕ кӕны алы аз дӕр. Депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты программӕйы проектыл. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры директор Гаглойты Артуры пресс-конференци. Дзырд цыд ивгъуыд театралон сезоны бакӕнгӕ куыстыл. Уый радзырдта, ног спектакльтӕ ӕмӕ ма цахӕм фестивальты хайад райстой, уыдон фӕдыл. Дӕс бӕстӕйӕ уырыссаг ӕвзагыл спектакльтӕ ӕвӕрӕг театртӕн ацы аз Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй баконд ӕрцыд ӕххуыс грантты хуызы Александр Пушкины райгуырӕн бонмӕ ӕрӕмныхгонд фестивальмӕ спектакльтӕ бацӕттӕ кӕныны нысанӕн. Уыцы бӕстӕты нымӕц ис Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр дӕр. Театры директор Гаглойты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уагъдцӕуӕг фестивальты уыдон алыхатт дӕр хайад райсынц райзӕрдӕйӕ. Театр уырыссаг ӕвзагыл сӕвӕрдта цалдӕр спектаклы. Ныр дӕр активон куыст цӕуы фестивальмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Гранд рахицӕн кодтой, райдыдтам ыл кусын. Уыцы гранды мидӕг хицӕн у спектакль нӕмӕнгӕй мӕ ма бафарстой, уӕд театр чысыл у. Йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ театр нӕуӕг у, фӕлӕ дӕр фонджаз кусы. Фонджаз дӕр фонджаз у. Чидӕртӕ же басыгъди, чидӕртӕ лампочкӕ нӕй, кӕмдӕр чидӕр нӕй. Ахъуыды кодтам тынг мӕ бафыстам базырд мӕ уым тынг баххуыс сты уыцы базырд. Иууылдӕр сӕ мӕнӕ балхӕдтам. Фестиваль уагъд цӕудзӕн Санкт-Петербурджы кӕнӕ та Саранскы. Хуссар Ирыстойнаг артисттӕ уӕрӕсейаг синемӕкӕсджытӕн равдисдзысты Александр Пушкины историон драма Борис Годунов. Спектаклы режиссер у Дзуццаты Тамерлан. Гранты аргъ иумиаг сисгӕйӕ у 9 600 000 сомы. Фӕрӕзтӕ сӕ иу хай хардз ӕрцыд ифтонгад балхӕнынӕн, иннӕ хай та спектакль сӕвӕрынӕн. Уыцы спектакльмӕ йӕ ныфс бахаста, йӕ ныфс та сӕм махӕн ис къухдариуӕггаг, аивадон къухдариуӕггаг Тамерлан Ефимы фырт Дзуццов. Алчидӕр ӕй зоны мӕ загъта, Хашы Пушкины проект мын Годунов рагӕй хӕссы мӕ мидӕг, афтӕ фӕндыди мӕ мӕ рагӕй сӕвӕрын мӕм. Афтӕ рауадис мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрӕн радтой грант, театрӕн ис аивады къухдариуӕггӕнӕг, кӕсы у йӕхӕдӕг режиссер Ефимы фыртӕн бахӕс кодтам, кусӕм ыл тынг, тынг ыл кусӕм. Фӕхуыдта нымад художникты, мӕнӕ нӕм художник по свету дӕр ссыдис. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ спектакль уыцы иу рӕстӕджы кӕй цӕттӕ кӕнынц дыууӕ ӕвзагыл, уырыссагау ӕмӕ иронау. Ныридӕгӕн кӕронмӕ бахӕццӕ репетицигӕнӕн процесс. Театры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ногазон улӕфтыты фӕстӕ спектакль равдисдзысты сценӕмӕкӕсджытӕн. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.